Hey guys, welcome back to my channel. My name is Eden. I do cleaning and organizing videos. Today's video is something related with my weight loss. I am started taking apple cider vinegar to lose the excess weight I have on my stomach and my thighs that I don't like. I'm gonna share with you what I am doing to lose those excess fat from my body. ዝኸበርክን ኣሕዋት፣ እንኳዕ ደሓን መጻኽን። ስመይ ኤደን እበሃል። ሎማዓንቲ ከዓኒ ከመይ ገይረ ነዚ ናይ ከብደይ ፋት ኣብዚ ሰለፈይ ገለ ዘሎ ከልግሶ፣ እዚ ኣፕል ሳይደር ቪነጋር እጥቀም ከም ዘለኹ፣ እንደገና ከዓ ኣርተራይትስ ኣለኒ ቅርጥማት ኢለክን ነይረ። እሱ ክመፀኒ ከሎ ናይ ብሓቂ ዝሕግዘኒ እሞ ምሳኻትክን ከካፍለክን ኢለ። ክትፈትዎ እዚ ቪድዮ ከዓኒ ተስፋ ገብር። የቐንየለይ። This is my first video since it is a new year. I started the new year a little bit rough because I have my arthritis back and I've been resting all the week, but I'm feeling much, much better right now, and thank you so much, you guys, for asking. A lot of people asking me on the comments. I'm okay and I'm back. This is the apple cider that I use. It's from Bragg Company and it's organic. Okay, guys, I drink three times from apple cider vinegar. I use about 2 tablespoons of apple cider, and then I drink it, and then I drink some more water. You have to drink it in the morning in empty stomach and lunch time, and then at night time before you go to sleep. My husband lost 30 pounds doing only this. So I started this week, and we'll see what's gonna happen. I showed you how to lose weight with the mixture of mint and ginger and black seed. I stopped that one because I'm too busy to make it every 3 days. It's too much work, so I stop in the middle, but it does work. ኦኬ ኣሕዋት፣ ሰለስተ ግዜ ኢኽን ትሰትያ ከምዚኣ ማለት እዩ። ንግሆ ሰቲ ኣብ ጥራይ ከብደይ ክልተ ናይ መብልዒ ማንካ ኣብዚኣ ገብር ማለት እዩ። ኣብዚኣ ብርጭቆ ክልተ መብልዒ ማንካ ኣፕል ሳይደር ኣብ ጥራሕ ከብደይ ሰትዮ ማለት እዩ። ንግሆ ዳሕራይ ማይ ቁሩብ ሰቲ፣ ፋዱስ ክበልዕ ከለኹ ቅድሚ ምብላዐይ፣ ምሸት ከዓ ቅድሚ ምድቃሰይ ማለት እዩ። ሰብኣየይ ከምኡ እንዳገበረ 30 ፓውንድ ኣጉዲሉ በዚ ጥራይ ማለት እዩ። ድሕረይ ከዓ ነዚ ኣርተራይትስ፣ ነዚ ቅርጥማት መፂኑ ኣሎ። ቅርጥማት ናይ ብሓቂ ሓሚመ ቀንየ፣ ክሳብ ሕጂ ከማና ፀቢቐ ኣይሓወኹን። ግን ናይ ብሓቂ እዩ ዝሕግዘካ። ሶ ቅድሚ ሕጂ ነጊረክን ነይረ ከመይ ጌርካ ከም ትጥቀመሉ ገለስ ክነግረክን እየ ኢለክን ነይረ እሞ እዚኣ ኦርጋኒክ ክኸውን ኣለዎ፣ ብራግ ከዓ ክኸውን ኣለዎ። እዚ ካምፓኒ ኣብ ዝኾነ ድኳን ትረኽቦ ኢኽን፣ ኣብ ኣሜሪካ ዘለና ማለት እዩ። Apple cider vinegar organic by Bragg company name. This is effective ማለት እዩ። ኩሉ ግዜ ክሰትያ ከለኽን ከዓኒ ጎፅጉፆ ኢኽን። ኣብ ታሕቲ ፀንሕ እንዲ እሱ ኣውራ እቲ ቀንዲ። ከምዚኣ ጉፅጉፅ ኣቢልክን ክልተ ማንካ ናይ መብልዒ ኣብ ጥራይ ከብድኽን ንግሆ፣ ፋዱስን ምሸትን እንዳገበርክን ኣብ ሓፂር ግዜ ብጣዕሚ ሉዝ ወይት ክትገብራ ኢኽን። እንደገና ከዓ ጥዕና ከዓ መፅእ ማለት እዩ። ንኩሉ መዓት ዓይነት ሕማም እዩ ዝከላኸል። ኣብ ዘለክን ተንብቦኦ ትኽእላ ኢኽን፣ ወላ ጉግል ትገብርኦ ትኽእላ ኢኽን። ያ፣ እዚ ናይ ኣበሱዳ ናይ ሚንት ጅንጅቡል ገለ ጌርካ ናይ ከብዲ መልገሲ ምሽ ነጊረክን ነይረ። ከምኡ ከዓ ቁርብትለይ ግዜ ምስ ገበርኩስ ኣቋሪፀዮ፣ ምክንያቱ ምጥዓም ስኢኑኒ። ብጣዕሚ ከቢድ እዩ ኩሉ ግዜ ክትሰርሖ ማለት እዩ። ግን ናይ ብሓቂ እዩ ዝሰርሕ፣ ሰሪሑለይ ነይሩ፣ ግን ኣቋሪፀዮ። ኣሕዋተይ ሶሪ፣ ጠፊአ ቀንየ፣ ከምዚኣ ተፀሊኣትኒ ስለ ዝቐነየት እያ እሞ ይቕሬታ። ሰሙን ሙሉእ ደቂሰ ቀንየ፣ ቅርጥማት ማለት እዩ። ምስኡ ኩሊተይ መፂኣኒ ቀንያ። ሕጂ ግን እግዚኣብሔር ይመስገን ደሓን እየ። ሓድሽ ዓመት፣ ብሩኽ ሓድሽ ዓመት ዝግበረልክን። ትማሊ ከዓ ልደት እዩ ነይሩ። ብሩኽ ግበረልክን በዓል ማለት እዩ። ኣብ ዝመፅእ ግዜ ከዓኒ ኩሉ ክንገብር ኢና ማለት እዩ። ናይዚ ዓመት እዚኣ ምፅራይ ክንገብር ኢና፣ ከም ቀደምና ኦርጋናይዝ ክንገብር ኢና። እቲ ናይ ገፅና ጥዕና ክንገብር ኢና፣ ኩሉ ክንገብር ኢና ማለት እዩ። So ዜና ኣሕዋተይ፣ ክሳዕ ዝርእየክን ኣብ ዝመፅእ ደሓን ቀንያ። Okay guys. Okay guys, thank you so much for watching. I'll see you in the next one. We're gonna have the cleaning videos and the beauty videos. Everything is coming this year. Wish me luck. I hope I'm gonna do good. I'll see you in the next one. Thank you so much. I love you all.